Moien. Mir hunn hei de Paschtouer Daniel Graul am Interview an hien ass Paschtouer am Fong um Dräilännereck Schengen. D'Grenze sinn zou gewiescht, lo zur Zäit sinn se am gaange lues opzegoen. Wéi gesäis du déi ganz Saach, jo, Europa an dësen Zäite vu Confinement? Wann een eigentlech an esou engem Grenzgebitt lieft, da weess een, wat dat heescht. Et gi keng Grenzen. Do kann een iwwer d'Grenze fueren, déi ofgebaut gi sinn, kann ee Frënn besiche goen. Dat hu mer e bëssen och elo geléiert, wëll mer e gudde Kontakt hunn och mat deenen anere Poren, wéi elo Pärel an Nenneg. An jo, bemol, dann ass dat net méi. Dann heescht et, d'Grenze sinn zou. A wann een da mam Auto esou laanscht d'Grenz gefuer ass, laanscht d'Musel, déi jo d'Grenz ass, da seet ee bemol, Oh mei, wéi kleng ass déi Welt elo bemol ginn. Elo fillt ee sech wierklech ageengt, ageschränkt esouguer. Jo, et ass net méi selbstverständlech ze soen, ech fuere elo mol eriwwer, deen an dee besichen ze goen. Ech fannen et gutt, datt um Europadag, datt sech vill Leit getraut hunn op d'Strooss ze goen an och eben een Zeechen do ze setzen. A wat mech ëmmer ganz faszinéiert huet, déi Biller, wa sou op de Grenzen d'Leit sech géigesäiteg eppes gereecht hunn oder matenee geschwat hunn an dass och domadde kloer Zeeche gesat ginn ass, Hei lauschtert, mir wëllen eis net duerch national Grenzen erëm auseneen rappe loossen, mir sinn eng Famill, déi mer zesumme gewuess sinn an dat wëlle mer och weiderhin an Zukunft. An ech mengen, Den eisen Här Kardinol war jo och zu Schengen, huet dat jo och ganz gutt nach eng Kéier zu Wuert bruecht, Déi Grenze mussen ofgebaut sinn. All Dag wou Grenze bestinn, jo, gëtt et ëmmer méi schwéier och Grenzen ofzebauen. Well dann entstinn och bemol déi Grenzen an déi Barrièren an eisen Häerzer. Dann entwéckele sech bemol aner Gefiller, falsch Gefiller, déi net gutt sinn, wann dat ze laang undauert. Ech soen der villmools Merci.